Бур ӵукнаен, студиын Анатолий Добряков. Тодмато тӥледыз элькунысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. 25 котыр удысъёсысь тужгес усто ӧнерчиосты кун данъетъёсын пусйизы. Соос пӧлын удмурт кылбурчи, литератураез эскерись, публицист Василий Ванюшев. Россилэн шоркараз удмурт калыкен тодматскизы. Москвае вуылӥзы Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь «Пукон корка» клубысь арлыдоос. Учкисьёсмылы выль арлы кузьым «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания аспӧртэмлыко историен кырӟанлы тунсыко клип дасяз. Грахын выль поликлиника усьтӥзы. Ёросын улӥсьёс ватыны но ӧз тырше шумпотэмзэс. Соос туж кема возьмазы та юртэз. Корка пыронэ пыриськиз элькунлэн азьмуртэз но. Выль поликлиникаын табере смена куспын 200 мурт врачъёс доры шедьыны быгатоз. Али эмчиос вуж больницаысь выльяз потыны дасясько. Выльдӥськонъёсты тужгес но возьмало пинь эмъясьёс. Ӵукназэ соос дорын кезьыт, 11 градус, коридоръёс пеймытэсь, выжъёс сисьмемын. Соин ик выль поликлиника соосты паймытӥз. Врачъёс шумпотэмзэс уг вато. Матысь дыре эмъюртэ 27 миллион манет тыр выль оборудовани вуоз. Умой ужасьёссы но тырмо. Туэ куинь егит врачъёс вуизы. Александр Волков вераз, улон инты соос понна одно ик ӝутэмын луоз. Юртъёс лэсьтэмын луозы вуж поликлиника интыын. Нош Ижкарысь врачъёс эрикрадъёссэс утьыны тыршо. Нылпи элькун больницалэн ужан радлыказ ужъя инспекция трос гинэ катэз тӥян учыръёсты шараяз. Кивалтӥсьёс татысь ӧнерчиослы уйёссэ ужамзы понна Выль ар бере кык поллы уждунзэс кулэстон сярысь веразы. Со бӧрсьы хирургъёс ужзылэсь мозмытыны курыса заявлениос гожтӥзы. Али нылпи больницалэн валтӥсь врачез вылэ администраци уж ӝутэмын. Ужъя кун инспектор Олег Украинский вераз, эмъяськонниын катэз тӥян мукет учыръёс но шараямын. Нырысь ик врачъёс тупатэм нормаослэсь тросгес ужало вылэм. Ар ӵоже юнматэм 120 час интые 200 часлэсь ятыр. Больницаысь ӧнерчиосты оскытӥзы, вуоно арын соослэн уждунзы ӧжытгес уз луы. Та дырлы хирургъёслы ужзылэсь мозмытыны курыса гожтэм заявлениоссэс берыктӥзы. Врачъёс больницаын сотэк но уг тырмо. Али ужъя инспекциысь ӧнерчиос чаклало на тямысэтӥ нылпи поликлиникалэсь ужан радлыксэ. Татысь эмчиос но йыркуръясько тупатэм нормалэсь трослы уногес ужан дырлы. Выль ар азьын 25 котыр удысъёсысь тужгес усто ӧнерчиосты кун данъетъёсын пусйизы. Соос пӧлын удмурт кылбурчи, литератураез эскерись, публицист Василий Ванюшев но. Соин пумиськиз Надежда Николаева. Ӵукнаысен ик Василий Ванюшев уж дураз. Удмурт калыклэсь вашкалазэ, туннэзэ но вуонозэ тодэм потэмез воргоронэз наука дуннее вуттӥз. Али тодос удыс солэн улон шоканэз. Коньдонтэк но ужало серекъя тодосчи. Василий Ванюшев удмурт литературалэсь кылдэмзэ эскерыса монографизэ поттыны дасяське. Григорий Верещагинлэсь творчествозэ эскере но «История литературы Урала» вить томъем книга бордын ужа. Нош Выль арлэн кутсконаз оскытӥз, лыдӟисьёсты удмурт выжы книгаеныз тодматоз. Со археологъёслэсь Иднакарын шедьтэм коллекцизэс лыдэ басьтыса лэсьтэмын. Соос ваё, копало, гужем но ваё, татчы но вӧлдо вал паськыт ӝӧк вылэ арбериоссэс. Лыктӥськом, а мар та? Марлэсь лэсьтэмын? Марлы кулэ? А вань на та выллем маке оскытын ке но. И озьы учкылыса, учкыса, мон одӥгаз раскопкаосы но ветлӥ, одӥг гу будӥ. Одӥг гу будӥ, пичи весь шедьтӥ. И син азям мон пуктӥ со вашкалаослэсь улэмзэс. И мынам кылдӥз сыӵе поэмая. Кожъямъёссэ, тодос удысысь ужъёссэ асьме шаерамы сяна кунгож сьӧрын но вылӥ дунъяло. Визьмо тодосчи одӥг дыре умой эш но. Со туж умой, туж ӟеч, туж визьмо адями, тодосчи кадь ке шуоно, со кадез, мыным потэ, вот, али пока мон уг адӟиськы сыӵе зол литературоведэз но, шуом, озьы ик со туж тунсыкъяське мукет удысъёсын но. Литератураен гинэ ӧвӧл, кылосбурен но со ӟеч тунсыкъяське, кылэн но тунсыкъяське. Умой но кема аръёс ӵоже тыршемез адӟытэк ӧз кыльы. Туннэ элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков Василий Ванюшевез кун пусэн Эшъяськон орденэн пусйиз. Это очень важно, когда в нашей жизни рядом работают люди, которые Раньше встают и попозже ложатся, как я вот люблю говорить. Значит, больше делают, больше работают и больше успевают. Люкаськемъёслы Александр Волков азьланяз выль вормонъёс сӥзиз, но матыктӥсь Выль арен ӟечкылаз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь 900-лэсь ятыр сирота нылпиос улоннилы черодын сыло. Катъя кун котькуд пиналлы огъя улонниысь висъет яке корка, квартира басьтыны кулэ. Но сое басьтон понна нылпиос аръёсын черодын сыло. Черодэз шӧдскымон кулэстыны юрттоз выльдӥськон. Вуоно арысен сиротаослы найм амалъя квартираос висъяськозы. Сояз арысен, 1 январьысен, уже луоз жильё социального найма, шуом. Егит калыклы, кудӥз, шуом, сиротаос, соослы сётӥськоз улон инты 5 арлы, 5 ар куспын соос со интыын улозы, если соос нормально ке соблюдать каризы, шуом, условиосты, дисциплина, отын и ваньзэ, ваньзэ, шуом, составляющиосты, со инты кылёз соослы. Удмуртиын трос нылпиё семьяослэн лыдзы будӥз. Укмыс толэзьлы лэсьтэм йылпумъянъёсъя соос 13 сюрслэсь ятыр лыдъясько. Кылем арын сярысь ог сюрс палалы тросгес. Валамон, та воштӥськонъёс улонэ пыӵало егит семьяослы улон инты программалы луыса но. Куинетӥ нылпилы элькунамы 200 сюрс манет сётӥське ипотекая кредитэз пытсаны. Вуоно арысен солэн быдӟалаез 300 сюрс манет луоз. Трос нылпиё семьяослы ӟеч юрттэт луоз выль пособие но. Туэ элькун азьмурт Александр Волков указ гожтӥз куинетӥ, ньылетӥ но солэсь трос пинал ваем апайёслы, анайёслы нылпиоссылы арес но ӝыны тырмыса 3 аресозь 5 сюрс манет тырозы. Нырысетӥез сыӵе пособие сётэмын луоз ини 2014-тӥ арлэн шорысеныз. Россилэн шоркараз удмурт калыкен тодматскон ужрад ортчиз. Научно-познавательной ассамблеяысь тодосчиос азьын концерт возьматӥзы Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь «Пукон корка» клубысь арлыдоос. Малы соос, тододы тазэ адӟытонмес учкыса. Выль ар, выль пумиськон, выль мылкыд. Ваньмыз огазеяськемын Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь арлыдоослэн улоназы. Кык нунал талэсь азьло соос Москваысь бертӥзы. Научно-познавательной ассамблеяын бадӟым адямиос азьын концерт сётӥзы. Милемлы возьматыны кулэ вал удмуртъёс сярысь, кин соос, воксё уг тодо вылэм, кин соос сыӵе удмуртъёс. Ханты-Мансийскын дыръязы соослы вераллям: удмуртъёслэн пе туж ӟеч пе, ваньмыз ик пе кырӟанъёссы, эктонъёссы, культуразы, традициязы, обычайёссы, ваньмыз пе туж умой пе, озьы кылемын. Озьы туэ гужем лыктӥллям Москваысь тодосчиос, студентъёс удмурт шаере. Быдэс элькунмес котыръяллям. Выль Моньяын но кунояськиллям. Тазьы ик пӧсь табанен, ӝӧк вылтыр сиёнэн, юонэн, удмурт кырӟанэн, эктонэн пумиталлям соосты песянайёс. Сюлэмзыя луиллям тодосчиослы выль моньяос. Озьы быдэс Удмуртиысь соосты гинэ Москвае доразы ӧтиллям. Москвае 40 минут ӵоже возьматӥм, оло мае но тани возь вылысь кызьы кырӟаса уже берто вал доре, сое но адӟытӥм, тани та етӥн кизёнэз адӟытӥм, кырӟан но, оло мар. Шулдыр кырӟанъёс кырӟам. Туж дунъязы, браво шуо, кесько, кизэс чапко. Кызьы Выль Монья песянайёс пумитало куноосты, озьы ик Москваын но соосты ӝӧк вылтыр пӧраськемен пумиталлям. Выжыкылын кадь вань куронъёссэс быдэстӥллям. Москвае мон нырысьсэ Красной площадь, кытӥ но милемыз ӧз нуы, Красной площаде ми ветлӥм, Оружейной палатае пыртазы милемыз. Куке отын очередь туж кузь вал, милемыз пыртӥзы без очереди. Ой, и уксётэк милемыз, ваньзы асьсэ уксёенызы нуллӥзы. Ми уксё сётом шуиськом но, милемлы соос кулэ ӧвӧл, асьмеос, асьмеос. Красной площадьтӥ ми ветлӥм, собере Царицыное ми пыртазы милемыз тоже. Выль пумиськон, выль мылкыд. Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь песянайёслы Выль ар азьын бадӟым кузьым луиз. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэктэ Выль ар. Кызьы та шулдыръяськон солэн валтӥсь тодметэстэк кыстэк? Кытысь Выль ар писпуосты басьтыны лэземын но кыӵе кагазъёс соослэн бордазы луыны кулэ? Ижкарысь базаръёсы вузано кызъёсты ваё шаерын ужась вань нюлэс возёсъёсысь. Котькуд писпу бордын нимысьтыз ужкагаз. Отын гожтэмын, кытын со будэмын но нимысьтыз Выль арлы корамын шуыса. Та кагазэн гинэ Выль ар тодметэз вузаны но луэ. Нош катэз тӥяса кызъёсты корасьёс Уголовной кодексъя кыл кутоно луо. Та дырлы кыз ог 300 манет котыр сылэ. Выль арлэн тодметэз кема дыр ӵоже мед шумпоттоз шуыса, вузкарисьёс писпуэз кезьыт азьын возьыны куро, нош бӧрысь сое луое пуктыны ӵекто. Выль арлы кузьым «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания аспӧртэмлыко историен кырӟанлы клип дасяз. Выль ар кырӟан куинь кырӟась удмурт егитъёсты огазеяз но Украинаысь крезьгурчиен кусыпъёс тупатыны юрттӥз. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Сейчас можно, знаешь, панораму сделать. Спускается и... Клиплэн режиссёрез Анатолий Добряков валэктэ, кызьы но кыӵе кадр ӟечгес пӧрмоз. Уго ушъямон клипъёс удмурт телевидениын уг тырмо. Озьы ик ӟечлыко гожтэм кырӟанъёс но. Та кырӟан маин тунсыко? Солэн со кыӵе ке но пӧртэмгес мукет кырӟанъёс пӧлысь, со кызьы ке но висъяське, солэн гармониез туж тунсыко, солэн аранжировкаез туж умой лэсьтэмын. Удмурт Выль ар сярысь кырӟанъёс, наверно, туж ик трос ӧвӧл. Соин ик мед сое кылзӥсез гинэ медам кылзы, мед сое учкисез но адӟоз. Югдыто сюрес, жон-жон гето, борддорысь часъёс, Выль ар уез. Выль ар кырӟанлэсь кылъёссэ гожтӥз Мария Галеева. Кылбур чуръёс кылдӥзы крезьгурез кылзэмез бӧрсьы. Та пияш Никита Ильин сое интернетысь шедьтӥз. Герӟаськиз автореныз, Украинаысь Андрей Прудниковен. Огъя ужзэс синйылтӥзы «Мынам Удмуртие» телекомпаниын. Жон-жон гето, борддорысь часъёс. Клипъёс «Мынам Удмуртие» телевиденилэн архиваз ӧжыт ӧвӧл ке но, Выль арлы сӥземез чиньыен лыдъямон. Соин телевидениын ужасьёс сое будэтон бордын тыршо. Шумпотымон вань мар пӧлысь бырйыны. Тани ноябрь но декабрь толэзе гинэ асьме кырӟасьёсмы 60 пала асьсэлэсь выль кырӟанъёссэс вайизы эфирамы. Соос умой чузъясько, умой но, соос пӧлын вань туж умойёсыз но, вань огшорысызгес но. Соин ик мылкыд карисьёс быгатозы вайыны асьсэлэсь выль кырӟанъёссэс, асьсэлэсь ӵектонъёссэс, тӥни та кырӟанэ мынам, оло, клип луыны быгатысал шуыса. Пошли. Так, всё, стоп. Выль ар кырӟанлы клип эфире потоз вуись шутэтскон нуналъёсы. Нош интернетын пукисьёс ужез дунъяны быгатозы азьлогес. Со интыямын луоз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.